Joto no sal kaham, tini no bang sa le khnalai ni choungmo le Isor ni mmung akhe abo ni meaning ni kaukma no sei. Khe lai thanngnai video wo, tini Hebrai kau bai khe Greek kau bai khe Bible wo Isor ni mmung no brekhe sa ya abo no chung nailai ha. Hing khe Isor ni mmung bangma Bible wo tong ou, abo dei khe mmung Isor no reing yagmo, akhe bini mmung phahmo. Abo jama rao no se tre chung bang khe nailai naima, tini yo le tre bang khe chung nailai naima khe nai, abo ong khe phai di chung poila wo naigra na. Keha ma sing khe Elohim hing yag ou. Elohim hingmo ni ortho khe Isor hingmo se. Isor hingmo phaingnangha pho hingmai ou. Abo dei khe bo ni meaning no tuikhlai khe, abo dei khe Israel rao, je Jews rao brao, Jihudi rao, brao bo no Elohim hing ye brao reingphi ou. Hing khe bo Elohim hingmo chung nuhmo khe, tini yo yarung song song ham tang tahama wo chung nuh ou. Yaphang phuh wo Isor nougkha bai purthimma no taoh phuh. Yaphang phuh wo Isor hing ye ro sa ou. Isor hingmo se bo, tini yo Elohim hingmo le Isor hingmo, God hingmo. Tini yo boro wo Hebrai Bible rao wo chung thanng mi sing khe, Elohim hing se boro sa ou. Abo ni ortho khe phaingnangha ba phaingnang. Abo dei khe Isor hingmo no se Elohim hing yagphi ou. Hing khe Kuare Rchamung 19 ni 1 wo pho chung nuh ou. Aboro khe nougkha rao se Isor ni chumari no sa tong ou, akhe nougkha se sakhouh wo bini yak ni samung no plouhri ye, are sa ou. Khe boro pho tini yo nougkha rao se Isor ni hing sa ou. Bo Isor hingmo Elohim, Elohim hingmo Isor hingmo God hingmo se bo. Abo dei khe phaingnangha hingmo, abo dei khe boro Bible Kuare Rchamung wo pho, boro wo Elohim hingmo, phaingnangha Isor hingmo ni kaukma no chung nuhphi ou. Hing khe poilama Peter ni bsung songha mtang tang bama wo pho chung nuh ou. Abo nrao khathoimo ni dei yo tuikhouhmo mai yag naima le paithaohmo sal wo nrao no phnuh yag nai hing ye, Isor ni phaing bai khasa khe zai khe ye toingpai yag ha. Boro wo poilama Peter wo pho sa ou, abo tini yo phnuh yag nai hing ye Isor ni hing ye sa ou, Isor ni phaing bai khasa khe zai khe pai tong hing ou. Boro pho Isor hingmo, boro wo Isor hingmo bo Elohim hingmo se, tini yo Hebrai Bible wo chung nai mi sing khe Elohim, Elohim hingmo se Isor hingmo, hing khe abo ni ortho khe tini yo phaingnangha hingmai pho no ongmai ou. Abo dei khe tini yo meaning keha ma chung nuh ha, Isor ni mmung Bible wo chung no Elohim hingmo pho chung abo, Elohim hingmo pho Isor ni mmung se, Hebrai kau bai khe abo ni meaning khe Isor hingmo ha, ang khe phaingnangha hingmo ha. Ang khe kenima chung thanng na, kenima khe Yahweh, Yahweh hingmo ni ortho khe ang sei hingmo se. Chini Bible wo naising khe, soyang ha se hingmo ha na. English Bible chung nai sing khe I am who I am hingmo sa ha. Ang le ang se ong ha hingmo sa ha. Bini le mmung pho kroi, ang le ang se ong ha. Nung ang brekhe sa nai hing Mosi sa phuh wo, ang le ang se ong ha hing le mmung pho kroi hingmo se klái. Abo dei khe se Isor sa ye khnari ou. Are ong ba panda wo, tini yo I am who I am, ang le ang se ong ha hingmo. Tini yo ang sei hing ye Isor samo ni kau se. Bini bai aboro song mi sing khe nung spo hoih mi sing khe ang sei, I am hing ye nung sa ye khnari di, are hing ye tini yo Bible wo chung nuh ou. Ang khe tini yo bo khe Hingkhouhmo bsung 3 mtang 13 ni ching yo 24 wo chung nuh ou. Abo ni khe Mosi Isor no sa ha, Nai di, ang se Israel rao, Israel bsa rao ni thing thanng ye brao no sa wanou, nrao ni ksung ksung mpha rao ni Isor se ang no le hoih ou, hing ye, akhe brao ang no sungkhlai nai, hing ye, akhe brao ang no sungkhlai nai, bini mmung le tma hing ye, are ong khe ang brao no tma sasa yag nai? Are ong khe Isor Mosi no sakhnari ha, Ang le soyang ha sei. Akhe bung tre saphi ha, Nung Israel bsa rao no bo kau sa di, soyang ha se ang no nrao ni thing yo hoih ou, hing ye. Tini yo boro wo chung nuh ou Mosi Israel rao no tuikhouh naima ni baoh panda wo Pharaoh raja ni thing yo bung thanng ni thung phuh wo. Khe Pharaoh raja bai nung no sbo bai hoih mi hing song mi sing khe, ang brekhe sa nai hing ye Isor no bung kau sung phuh wo. Tini yo bung sa ou, I am, hing ye. Ang se, tini yo soyang ha se hoih ou, are hing ye chini Bible wo khe sa ou. Ang khe tini yo English wo khe I am, hing ye. Ang se, hing ye. Abo brouhha bai hoih mi hing ye sa di hing ye. Are mi tini yo boro chung nuh ou, Isor ni mmung, tini yo ang se hingmo, tini yo chung Hebrai Bible rao wo nai mi sing khe, boro wo vowel kroima ni khe Yahweh hingmo, tini yo vowel kroima ni khe se khe ou. Abo no YHWH WH khe khemo ba panda wo boro vowel kroi, vowel kroi hing khe aboro wo pronunciation khe mi ya. Mami khe Isor se bung nije sa mi, ang le ang se ong ha, aini le mmung pho kroi hing ye hingmo direct khe bung explain khemo ni ba panda wo Israel rao khe abo no mmung kroi khe soi ye vowel kroi man khe pronunciation khe mi ya khe tong ou. Hing khe yakgu wo khe Middle Age ni somoi yo sing khe abo no slái ye, vowel rao da ye, taoh khe pronunciation khe maimo khe ye khe ha, abo no chung si phi nai. Hing khe ketham wo chung thanng na, Abba, Abba hingmo pho Isor ni mmung se, abo ni ortho khe apa ba mpha no hingmo ha na, mpha hingmo ha. Abo dei khe tini yo chung Isor no se chung apa hing ye chung reing ou. Chung prarthana khe rao pho chung apa hing ye chung reing ou. Abo pho Isor ni mmung keha se. Mami khe chung apa, nangkhruh di kma di hing ye chung prarthana khe ma, abo Isor ni mmung keha chung reingmo se. Luk bsong 11 ni 2 yo chung nuh ou. Akhe bung brao no sa ha, Nrao uaingsouhma saing khle, akhe are khe se saing di, Apa, nini mmung kthar hing ye brom tong yag thou, nini ha phaikhlai ni ong thou, are sa ou. Khe boro chung nuh ou, nrao prarthana khe mi sing khe Apa hing se reing di, are hing ye chung no sa ou. Mami sing khe Isor no reingmo se abo. Are ong ba panda wo boro pho chung nuhphi ha, Abba hingmo pho Isor ni mmung sei. Ang khe kebroima sing khe El Elyon, El Elyon hingmo pho Isor ni mmung sei, abo khe Kchuther Kchusoyang hingmo sei. Abo dei khe Isor ni mmung Kchuther Kchusoyang hingmo, El Elyon hingmo khe. Aboro chung Bible wo chung nuh ou, Kuarenai Rchamung 7 ni 17 wo chung nai khe nuh ou, rinai ang Kchusoyang no hambai, bung tang mi bichar kaham bai, akhe Kchuther Kchusoyang ni mmung no baju sa ye ang rchah nai, hing sa ou. Tini yo boro chung nuh ha sing khe, tini yo sa ou, tini yo bung Kuarenai Rchamung 7:17 wo sing khe, Isor ni mmung Kchuther Kchusoyang ongmo no bung chung no sa ye khnari ou. Ong khe boro wo chung tini yo chung kma hing nai, bung se bichar kaham khe nai, akhe Kchuther Kchusoyang ongmo ma boro wo chung nuh. Ong khe bung Kchuther Kchusoyang ongmo bo se bini, bung Isor ongmo ma no chung nuhphi ou. Aro mi El Elyon hingmo pho Isor ni mmung se. Kebamo chung thanng na El Roi, El Roi hingmo pho Isor ni mmung se, abo khe nung le nuhnaiha sei hingmo se. Ang khe Yarung bsong 16 ni 13 wo chung nuh ou, are ong khe bung bung no kau saphainaiha, Kchusoyang ni mmung no nung le nuhnaiha sei, nuhnaiha Isor sei hing ha, tma hing khe bung choung ha, angba gboima ni Isor no nuhphi ye pho thang ong ye ma tong mi dei, are hing ye bung sa. Boro wo Hagar, tini yo Sara bai khe gbahlai ye bung nouh ni baihkhlai ye khaih thanng phuh wo, tini yo Isor ni angel phai ye bung bai malai phai phuh wo, tini yo boro wo, tini yo bung no samo, bung abo phuh Isor no bung samo, ang le Isor no nuhnaiha sei, ang le Isor no nuh ha hingmo ni baoh panda wo, bung no kau saphaimo ni baoh panda wo bung yakgu realize ong ha, bung si ha, o ang le Isor no nuh ha hing ye. Abo phuh bai khe ang ba gboima ni Isor no nuh de ha hing phuh wo, bung sa ha, Isor le gboima ni nuhnaiha sei hing ye. Aro ni ching khe El Roi hingmo kau baihkhouh ha, bung sa ha Hagar. Aro ni ching yo no nung le nuhnaiha hingmo Isor ni mmung baihkhouh ou. Khe boro pho chung Isor no ang, bung le nuhnaiha sei hingmo rao pho chung nuhphi ha. Hing khe kedouhma sing khe El Shaddai hingmo, bo pho Isor ni mmung se. Ang khe abo ni ortho khe ang le phaingnang ther sei hingmo. Yarung bsong 17 ni 1 wo chung nai khe nuh ou, Abraham ni borsi 99 ka phuh wo, Kchusoyang Abraham ni thing nuh phai ye, bung no sa ha, Ang le phaingnang ther El Shaddai sei, aini buskang wo hing ye hamyama mara kroi ong di. Ang khe boro pho chung nuh ou, Isor bung nije se, Ang le El Shaddai sei hing ye bung sakhouh, ang le phaingnang ther sei. Isor no se phaingnang ther hing ou, apho Isor ni mmung keha sei chung nuhphi ha. Ang khe kesningma khe chung nuh nai Yahweh Yireh hingmo. Yahweh Yireh, Yahweh Yireh hingmo pho Isor ni mmung sei, abo khe rinai le Kchusoyang sei hingmo ni sei abo ni ortho khe. Hing khe abo khe Yarung 22 ni 14 no aro nuh ou. Are ong mi Abraham abo zaga ni mmung no khe rinai le Kchusoyang sei hing ye pha ha. Taoh thoh ha se bo no le Kchusoyang ni hathái yo abo le riyagnai se hing yag tong ou, are chung no sa ye khnari ou. Boro pho chung nuh ha, Abraham se tini yo haya tuisa ye abo dei khe Isor ni mmung no bung phamo, rinai le Kchusoyang sei, are hing ye bung sa ye khnari ou. Abo ni Hebrai kau bai khe Yahweh Yireh hing ye sa ou. Abo boro pho lo se Isor ni mmung se. Ang khe, tre chung nainai kechaihma wo Yahweh Nissi hingmo, Yahweh Nissi, bo khe bo ni ortho khe Kchusoyang se aini phorphori hingmo. Kchusoyang se aini phorphori. Kma hing nai Isor se aini flag hingmo se ha bo phorphori hingmo khe. Abo khe Hingkhouhmo 17 ni 15 wo nuh ou. Akhe Mosi haya tuisa khe, akhe bung abo ni mmung no Kchusoyang se aini phorphori hing ha. Khe boro wo chung nuh ou, Isor se aini phorphori, Kchusoyang se aini phorphori hingmo boro wo chung nuh ou, abo pho Isor ni mmung sei. Ang khe tre chung nainai, keskuhma khe Jehoba Rapha hingmo. Jehoba Rapha hingmo pho Isor ni mmung sei, abo khe hampanda rinaiha hingmo sei. Abo khe, Hingkhouhmo 15 ni 26 wo chung nuh ou. Akhe bung sa ha, Nrao se Kchusoyang nrao ni Isor ni khorang no khna mi ong khe, nrao bini mkoih yo kro ye khe tang mi ong khe, bini kaurimo no khna mi ong khe, akhe bini tuimungma no tui tong mi ong khe, ang Aigupta ha ni sahka wo jesuh biaram rikhlaimo no nrao ni sahka rikhlai ya ye toi nai. Ang le Kchusoyang sei nrao no hamrinaiha. Isor bung ni jer se sa ou, ang le Kchusoyang sei hing ye sa ou. Aro ba panda wo boro ni ching yo khe, tini yo Isor ni mmung Jehoba Rapha hing ye baihkhouh ha, Isor le hampanda rinaiha sei are hing ye. Ang khe boro pho chung nuh ha, Isor no le hampanda rinaiha pho hing yagphi ou hingmo ma. Ang khe kechima no chung nainai, Yahweh Shalom, Yahweh Shalom hingmo pho Isor ni mmung sei. Bo khe, bo ni ortho khe Kchusoyang se hamchangthai, hamchangthai. Boro wo chini Kaubru Bible wo khe hamchangthai, Kchusoyang se hamchangthai hing ye soi ou. Bo ni tre bchi kuah ni man ba panda sa mi sing khe, Isor se khakhommo rinaiha hingmo ni kau se. The Lord is peace hingmo ha na, abo khe khakchang rinaiha, khakhommo rinaiha hingmo ni ortho se bo, Yahweh Shalom hingmo ni ortho khe. Ang khe abo no chung Bible wo chung nainai, Tuidulnai bsung 6 ni 24 no chung nai khe nuh ou. Are ong khe Gideon Kchusoyang ni baoh ye haya keha tuisa ye abo ni mmung ri ha, Kchusoyang se hamchang bthai hing ye tini krungri ye abo le Abiezer ha rao ni doli Ophra wo se tong khou, are chung sai khnari ou. Boro chung nuh ha Isor ni mmung le Yahweh Shalom pho hing yag ou, abo ni ortho khe Isor le khakhommo rinaiha, hamchang bthai hingmo ni ortho ha na. Abo dei khe Bible wo chung tini yo gbangma Isor ni mmung tong thing yo, tini yo pho nrao bai khe kechi kari ye Isor ni mmung Bible wo samo ni kaukma rao no chung nailai phi mai ha. Ang khe bodei khe ye chung kaukma kaham rao salai maimo ni baoh panda wo ang nije pho khakchangma tong ou. Hing khe nrao joto no pho ang khakchangmo kau sa ou, nrao bo video no naimo ni baoh panda wo. Hing khe nrao tre simchumo tong khe, Bible ni kaukma rao pho, tre kaukma rao pho, nrao comments khe di. Ang khe je ang maimo ni jora wo ang pho abo no bchi mi khe abo no find out khe ye ang pho upload khe ni choung nai. Abo dei khe ang je maimo ni jora wo ang video update khe ni choung nai. Ang khe tini yo le bo suh nung nai khe nrao joto no khakchang ha bo video no nrao naimo ni baoh panda wo.